Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para guru-guru ngajhi, para tokoh-tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri al-mukarram Kiai Haji Munawwir selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Faruq. Bân ta' loppa jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Al-Ustadz Haji Saifullah, bân sadhâjâ para guru-guru ngajhi, bân sadhâjâ para asatid, asatidah sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat bân ta'zim bâdhân kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Langkong-langkong sè bâdhân kaulâ molja'aghi Bapak Sohibul Hajah sakaluwarga, Bapak Muzakki sakaluwarga. Ta' loppa jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi Bapak Kepala Desa Kretek bân jajaranèpon. Ta' loppa jhughân sè bâdhân kaulâ banggakan, Jamiatul Hadrah. Hadirin para undangan sadhâjâna, hafizakumullahu jami'an. Malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ salalu èjâgâ bân èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Hadirin para undangan sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, puja dan puji syukur ngèrèng atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma beliau ka'dinto ampon serrèng aparèng partolongan dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, baik pertolongan berupa rahmat, taufik, hidayah. Shalawat serta salam ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan kita, Nabiyullah Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para undangan sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Èstona ampon sangat samporna pan-ponapan sè ampon èdhâbuwâghi sareng Al-Mukarram Kyai Haji Munawwir terkait masalah nikahan ka'dinto. Kèng nyamana abâ' ka'dinto tamoy, ca'èpon dhâbuna beliau bahwa ad-dhaifu kal mayyit, bahwa tamoy ka'dinto padâna bi' mayyit, èngghi padâna, èngghi pabârâmma'a bhâi pon toro' oca' sè nyamana mayyit. Mon pas bâdâ mayyit sè ta' patè toro' oca', èpandi'i ajheng-ghâlujheng. èkafani aya'-kalèya'. Mon bâdâ mayit kadhi ka'dinto, èngghi coba nyamana para tan-tarètan. Kan èngghi. Ghi nyamana mayit ghi kodhu toro' oca' pon. Ca'èpon dhâbuna beliau ketika èpandi'i, ghi kodhu neng-enneng, padâ bi' tamoy, padâ sareng kaulâ selaku tamoy neng ka'dinto, pon padâ mabâi pon ngèrèng dhâbu dhâri sohibul hajah, karna sohibul hajah ampon ngundang kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sè kapèng duwâ', èstona bhâdhân kaulâ ka'dinto ta' pantes abu-dhâbu masalah pernikahan dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Aponapa? Karna abâ' dhibi' ta' akabin nèka, para tan-tarètan. Ghâllu nèka ghi. Artèna abâ' ka'dinto, dhân kaulâ ka'dinto arassa palèng berrâ' mon pon èonjhâng acara pernikahan. Aponapa? Karna abâ' dhibi' posang. Ajhellasaghi napa posang kaulâ, para tan-tarètan. Dhâggi' pas kaulâ pas acarèta masalah pernikahan, anu, mon binè nga' rèya carana bâng nyaman. Padahal abâ' dhibi' ta' akabin nèka, para tan-tarètan. Dhâggi' pas bâdâ ca'-oca'an, "Siya, Mas Furqon, oma tao jhâ' ta' abinè kana ghi'." Nga' nèka takon, para tan-tarètan. Dhâddhi dhân kaulâ ka'dinto hanya ingin menyampaikan pan-ponapan dhâdhâbun-dhâdhâbunna Ghustè Allah bân jhughân dhâdhâbun-dhâdhâbun dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna hanya ka'dinto sè bisa èsampayaghi kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Manabi praktek, ghi panjhennengngan lebbi alim dhâri kaulâ, para tan-tarètan. Karna mon masalah praktek, empèyan ta' osa ajhâri, pon. Cangkolang, padu'uwi orèngnga, pon. Pabudhuwi orèngnga, pon. Pas pakompol lakè' binè', bâ, dhâddhi, para tan-tarètan. Sè nyamana lèncak èkrikan malolo, wa. Aponapa? Karna ka'dinto termasuk ilmu ladunni. Ta' osa èajhâri, pon onèng, para tan-tarètan, ghâllu nèka ghi. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ghustè Allah adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun." Ghustè Allah adhâbu bahwa termasuk salah satu kakabâsa'anna Ghustè Allah, bahwa termasuk salah satu kakowasaanna Ghustè Allah, Allah ka'dinto setiap menciptakan makhluk pastè azwajan, pastè secara berpasang-pasangan. Makhluk ka'dinto, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tidak hanya tertentu dâ' ka manossa bhâi, tapè sadhâjâ pan-ponapan sè ampon ècipta'aghi sareng Ghustè Allah ka'dinto èsebbhut kalabân makhluk. Tapè manabi Khalik ka'dinto adalah zat sè menciptakan, zat yang menciptakan. Pasèra ka'dinto? Ka'dinto hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè manabi makhluk ka'dinto sesuatu yang diciptakan. Pan-ponapan bhâi sè bâdâ è dhunnya, sè bâdâ è langngè', sadhâjâna ka'dinto èsebbhut kalabân makhluk. Dhâddhi Ghustè Allah ka'dinto setiap menciptakan makhluk pastè azwajan, secara berpasang-pasangan. Ta' osa jhâu-jhâu panjhennengngan. Mon nyarè conto, setiap panas pastè bâdâ cellep. Setiap siang pastè bâdâ malem. Setiap tèmor pastè bâdâ bârâ'. Termasuk setiap rèng lakè' pastè bâdâ rèng binè'. Aponapa, para tan-tarètan? Allah ka'dinto ma' menciptakan manossa, ma' menciptakan makhlukka, sadhâjâ makhlukka secara berpasang-pasangan, sobung laèn, litaskunu ilaiha. Ma'lè makhlukka Ghustè Allah ka'dinto arassa tennang odi'in, para tan-tarètan. Contona, kadhi kedua mempelai mangkèn nèka, cangkolang teka'an kennal la è FB, para tan-tarètan. Ghâllu nèka ghi. Teka'an kennal la è FB. Tapè mon jhudhu, para tan-tarètan, pagghun dhâddhi. Ca'èpon dhâbuna kèyaè, teka'an pon antara ghunong tèmor èngghi. Bârâ' sareng tèmor. Teka'an antara ghunong bârâ' sareng ghunong tèmor, mon pon jhudhuna, para tan-tarètan, ka'ènto pastè papangghi sareng Ghustè Allah. Contona kadhi kedua mempelai ka'dinto. Dhimèn ketika ghi' abhâkalan. Ketika ghi' abhâkalan ka'dinto, ketika kalowar wâ'-duwâ'ân, ketika neng-enneng wâ'-duwâ'ân è tempat sè seppè, ka'ènto ta' kèra tennang odi'in, para tan-tarètan. Ta' iyâ, Cong? Ghâllu nèka ghi. Kan ghi' ta' kèra tennang odi'in, para tan-tarètan. Aponapa? Karna ghi' ta' halal. Tapè manabi samangkèn, para tan-tarètan, kedua mempelai ka'dinto palèng merdeka mangkèn. Ghâllu nèka ghi. Teka'an pon akompol wâ'-duwâ'ân, para tan-tarètan. Paseppè'èn pon teka'an akompol wâ'-duwâ'ân. Samasra'an, mesra ka'ènto pon, tennang ka'ènto pon. Aponapa? Ta' kèra bâdâ orèng sè acalè, ta' kèra bâdâ polè orèng sè arasanan. Mon ghi' bâdâ sè arasanan, cangkolang teka'an, terutama bu'-ebbu' nèka ghi. Ghâllu nèka saporana, Bu', ghi. Seandainya bâdâ sè ghi' arasanan dâ' ka kedua mempelai ka'dinto, padahal ka'dinto ampon lastarè akad, pon lastarè walimah samangkèn, mon ghi' bâdâ sè arasanan kedua mempelai ka'dinto, karna wâ'-duwâ'ân è tempat sè seppè, kèng orèng ngabâk carèmè, para tan-tarètan. Bâk lebbâ' ka'dinto. Apa napa? Jhâ' pon lastarè akabin, lastarè akad, ma' ghi' sempat arasanna, kan ta' kèra, para tan-tarètan. Mèlana samangkèn ka'dinto, kedua mempelai sangat-sangat berbahagia karna pon lastarè èpapolong sareng Ghustè Allah kalabân ikatan pernikahan. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kemudian Ghustè Allah ka'dinto ketika menciptakan makhlukka ka'dinto, ketika ampon makompol makhlukka antara rèng lakè' sareng rèng binè', ka'dinto tidak hanya dibekali kalabân litaskunu saja, tidak hanya dibekali kalabân ketenangan saja, para tan-tarètan. Saèngghâna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto serrèng kan mèreng, terutama ketika acara-acara pernikahan. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Ponapa ka'dinto sakinah? Ponapa ka'dinto mawaddah? Ponapa ka'dinto warohmah? Ka'dinto bhâkal èjellassaghi sareng bhândhân kaulâ secara perinci. Sakinah ampon lastarè ghellâ' bahwa sakinah ka'dinto adalah ketenangan. Cuma Allah ka'dinto dhâri sayangnga dâ' ka abâ', dhâri cintana dâ' ka abâ', ka'dinto membekali dua perkara lagi. Ma'lè sakinah ka'dinto betul-betul èkaollè sareng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ponapa? Sè partama, "Wa ja'ala bainakum mawaddah." Dhâddhi Allah ka'dinto di dalam bahtera rumah tangga, di samping mempersiapkan sakinah, ketenangan, Allah jhughân ka'dinto aparèng mawaddah, rasa cinta. Cangkolang kadhiyâ Ananda pasèra asmana? Enten sè lakè'. Mulyadi ka'dinto sè awalla ta' patè cinta, Tapè cangkolang, ketika pon serrèng akompol, serrèng chattingan è FB, saèngghâna ka'ènto timbul rasa cinta. Cinta ka'dinto bisa èkaollè kalabân serrèng abhâreng. Biyasana manabi orèng ghi' nyar-anyaran ka'dinto, entara ka songay mènta bhârengngin. Ghâllu nèka ghi. Entar ka pasar mènta bhârengngin. Entar ka jeddhing ghun ma'-semma' mènta bhârengngin. Karna ponapa? Karna ghi' anyar. Coba kadhiyâ bâmbâ nèka. Bâbinè' seandainya mènta aterraghi. "Kang, aterraghi engko', Kang, ka songay." Pas kat-mangkat arapa bâ'na sèya, ma' pas bhâi malebbhâi. Nèka. Aponapa? Karna pon laju. Tapè mon ghi' anyar, para tan-tarètan, cangkolang tekka'an sè binè' ka'ènto akento', ro'om dhurin, ca'èpon. Kamma bâdâ kento' ro'om dhurin, kan, ghi. Sè bâdâ ghi' bâu bhâthang kassa', para tan-tarètan. Karna dhâri cintana, karna ghi' kamantan anyar, tekka'an kento'an bâceng èkabâlâ bâu dhurin, ca'èpon. Mèlana para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ketika orèng ka'dinto ampon lastarè akad, maka sadhâjâna ka'dinto ampon halal, para tan-tarètan. Dhân kaulâ mator adâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' panjhennengngan salaku orèng seppo takèco' dâ' ka ana'na. Aponapa? Karna mangkèn ka'dinto pon bânnya' na'-kana' sè kal-ngakalè, para tan-tarètan. Tekka'an biyasana mon pon abhâkalan ka'dinto, sadhâjâna pon èpabebas sareng rèng seppona. Padahal cangkolang, manabi abhâkalan ka'dinto hanya sebatas ikatan saja. Jhâ' seandainya bâdâ rèng lakè' laèn maso' dâ' ka rèng binè' sè ampon lastarè èpabhâkalèn, ka'dinto dhusa hokomma, para tan-tarètan. Sebagai kunci saja bhâkalan ka'dinto. Tapè manabi hokom sadhâjâna pagghun haram. Kadhâng bâdâ è Blitthok nèka, ta' onèng mon è Kretek nèka bâdâ'âghi. Mon è compo' ghulâ kènto, biyasana mon pon abhâkalan, kènto pon bebas. Kadhâng sampè' nginep saroma. Bânnè ghun saroma ngineppa, tapè sakamar. Ketika ètanya'aghi bi' rèng seppona, "Bâ, Cong, bâ'na anu apa è dâlem, Cong?" "Anu, Pa', engko' bâdâ PR, Pa', dâri Pa' Guru." "Anu, PR napa?" "PR ghâbây ana' pola." Iyâ. Ampon panjhennengngan jhâ' sampè' takèco' dâ' ka pottrana. Manabi pottrana ka'dinto ghi' bhâkalan, usaha panjhennengngan aparèng bâtessan dâ' ka pottrana, ma'lè ta' rèng-serrèng akompol. Karna mon pon serrèng akompol wâ'-duwâ'ân, pastè bâdâ orèng sè kapèng tello'. Pasèra ka'dinto? Adalah sètan. Mon pon èbhârengngè bi' sètan, ampon kala' nè'-sakonè'. Èkala' nè'-sakonè', anu bhâi la, nyèyom, ta' kèra rajâ dhusana. Mon pon marè nyèyom, dâpa' polè, ampon sampè' tembus, para tan-tarètan. Aponapa? Èngghi karna korang ngastètèna abâ' dâ' ka pottra. Mon pon cangkolang, pottrana panjhennengngan pon ngandung sabellum bâktona, maka kan sè todus panjhennengngan dhibi', kan? Bân sè dhusa bânnè pottrana panjhennengngan, bânnè ghun pottrana panjhennengngan sè dhusa, tapè panjhennengngan salaku rèng seppo kènto noro' dhusa, para tan-tarètan, karna korang ajâgâ dâ' ka pottra-pottrèna. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pasemangat, nah, siyah. Pè-malèpè mon soro ngoca' sholawat, mon soro ajâwâb salam nèka. Coba ghulâ ngoca', "Tarèk, Sis!" Semongko. Siyah. Pas kompak, Pak, Bapak, Bu, Ibu nèka mon soro ngoca' semongko. Iyâ. Mon soro ngajâwâb salam, pas pè-malèpè orèng sè ta' ngakan samènggu. Iyâ. Coba, Pak. Apa-napa èngghi, Pak? Pasemangat manabi bâdâ pamaosan sholawat. Karna sholawat ka'dinto sangat rajâ ghânjhârânna, Pak. Bânnè ghun ngoca', "Tarèk, Sis!" Semongko, sih. Taghâr kol mabungkol sè nyamana colo' nèka. Tek-tek dâin marè nèka. Ghâllu nèka, Pa', ghi. Dhâddhi manabi bâdâ sholawat, usaha kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ jâwâb kalabân salam. Karna manabi abâ' ka'dinto maos sholawat, rajâ ghânjhârânna, Pa'. Cè' rajâna. Coba lun, sè naghi' lun, ghi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Adâ nga' nèka, nah. Nabâng bâk cellep ka atè. Nabâng ghulâ ta' rèng-cerrèngan, ghulâ dâri ghellâ' rèng-cerrèngan nèka pon, Pa'. Ghellâ' kol 7 dân ghulâ ka Prègin. Prègin Landingan, tas ghunong, è poncan ghunong kèyan. Lastarè dhuhur ka Bân Bâjâ Ghunong Malang, ka ghunong polè. Dâri Ghunong Malang Bân Bâjâ toron ka ghunong polè, ghulâ ka Kretek kanto. Pokok naè' ghunong malolo, taghâr tadâ' sè nyaman sowara nèka, Pa'. Mangkana ghulâ kan bâk sehat nèka. Polè mangkèn lastarèna molotan nèka. Ampon adhâ'âr saarè taghâr pa' kalè, lèma' kalè. Sè ta' adhâ'âr, ta' nyaman, ampon èsoro sareng tuan rumah. Dhâddhi mangkèn ka'dinto ghulâ bâk atamba nèka, berat badan. Sè asalla ka'dinto 80, bisa 85 mangkèn. Capo' barokana molot. Bânnè ghun ghulâ, panjhennengngan kèyan padâ. Capo' molot bânnya' barokana, Pa'. Karna ponapa? Karna serrèng èonjhâng sareng tatangghâ. Nyaman, Lè', satèya, Lè'. Ta' osa atana', Lè'. Noro' molotan lo bhâi, Lè'. Isi, nyaman capo' barokana molot. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kemudian sè terakhir ponapa? Bekal dâri Ghustè Allah dâ' ka orèng sè ampon lastarè akaluwarga. Warohmah, rasa kasih sayang. Rasa kasih sayang ka'dinto ampon serrèng. Kanjeng Nabi ka'dinto ampon serrèng aparèng cara-cara, aparèng trik-trik dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, kadhi ponapa carana ngaollè rasa kasih sayang. Saèngghâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau ka'dinto adhikanan dâ' ka rajina sè anyama Sayyidatu Aisyah, beliau adhikanan kalabân, "Ya Humairah, wahai perempuan yang kemerah-merahan pipinya." Karena Sayyidatu Aisyah ka'dinto merupakan wanita sè raddhin, para tan-tarètan. Mon ta' raddhin, ta' kèra èkaraji sareng Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto araji Siti Aisyah ketika beliau ka'dinto adhikanan dâ' ka beliau. Beliau ketika setiap memanggil istrinya kalabân panggilan-panggilan yang mesra, kalabân panggilan-panggilan penuh kasih sayang, termasuk, "Ya Humaira, wahai perempuan yang kemerah-merahan pipinya." Tapè ka'dinto Aisyah rajina Kanjeng Nabi, para tan-tarètan, sè ka'dimma beliau lakar mèra asli. Mèrana pèpè ka'dinto mèra asli karena dâri potèn, para tan-tarètan. Tapè manabi Aisyah orèng kretek, mon pèpèna ka'dinto ngamèra, ka'dinto mèra asli. Tapè capo' beddhâ'. Beddhâ' taghâr cè' tebbhella, para tan-tarètan. Saèngghâna mangkèn rèng binè' ka'dinto berlomba-lomba ma-glowing, jân si. Ghâllu nèka ghi. Napa glowing kassa' ghulâ browning kèya ka'dinto, para tan-tarètan. Pola ketika kenning sinar matahari ka'dinto, ketika kenning sinarnya matahari ka'dinto, pola sè ngernap kassa' ghi. Sè ngellap kassa' pola. Can ghulâ, ta' osa rang-larang mellè beddhâ', mon terro glowingnga, mon terro ngernapa mowan ka'dinto, pon korappaghi nya'-nyèyor, pon. Kan minimalis ka'dinto, ekonomis, para tan-tarètan. Dhâddhi mangkèn ka'dinto nè'-binè' ampon beddhâ'ân ka'dinto, ampon luar biasa. Bâdâ sè sapaket taghâr 1 juta. Ta' èngghi, Bu? Èngghi, kan ngako mon bu-ibu nèka. Ma' onèng, Kèyaè. Bu abdhi dhân ghulâ ka'dinto buru lastarè bhâkalan, para tan-tarètan. Si ghâllu nèka ghi. Para' kèya ghulâ. Ta' ceramah malolo nèka. Todus dhibi' ghulâ mon ceramah masalah pernikahan. Pan ra'-para' ka'dinto. Beddhâ'ân ka'dinto sapaket para' sajuta, Pa'. Èngghi mon rèng karèdhek, èngghi jhâ' patè ta' santa'. Napa èngghi? Beddhâ'ân. Nèser ka sè lakè'. Dhâggi' bâdâ ca'-oca'an, nasè' ghuring, nasè' jhâghung. Binèna glowing, lakèna ambung, Pa'. Ah, jhâ' ghun binèna malolo sè pa-glowing. Pas sè pa'-bapa' èdina sobung, Pa'. Ambung ongghu. Sala lakona ghun ngarè', sala lakona ghun napa èngghi? Nyangkul sanapa? Alandhu'. Ghi sobung, Pa'. Potonga sè nyaman tengngan sè lakè'. Sè binè' nyaman è compo'en ghun abeddhâ'ân molo, ajâgâ kaca molo. Pèkkèrèn sè lakè', taghâr ambung para tan-tarètan. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bahwa ketika orèng ka'dinto bisa ngaollè rasa kasih sayang, ghi kalabân saling pengertian antara rèng lakè' bân rèng binè'. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Dhâddhi lakar rèng lakè' ka'dinto kaghunanna rèng binè', rèng binè' ka'dinto jhughân samè kaghunanna rèng lakè'. Artèna ghi' nyamana ghi' bhuru kennal ghi. Antara Gunung Tèmor bi' Gunung Bârâ' ghi' bhuru kennal. Èngghi pastè ada ketidaksamaan, ada yang tidak sama pemikirannya. Cuma ka'dinto kodhu saling pengertian. Èngghi biyasa mon ghi' awal ghi' ta' èpangghi ghi' ponapa kakoranganna, ponapa kalebbiyanna, ka'dinto ta' kèra èpangghi. Coba pon bâk abit sakonè', ollè 3 bulân, ollè 4 bulân, ta' osa bit-abit sabulân bhâi pon. Salang ètelusurin, ternyata sè lakè' ghun taona aroko' malolo, tadâ' sè alakowa. Sè binè' sabhâligghâ, ghun taona abeddhâ' malolo, ta' tao sè amessa'a sakalè. Sobung, Pa', para tan-tarètan. Dhâddhi, ka'dinto sadhâjâ kodhu saling pengertian antara satu sama lain. Mon pon saling pengertian antara satu sama lain, maka bhâkal èkaollè sè nyamana rasa kasih sayang. Saèngghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto aponapa? Ma' litaskunu, ma' sakinah kaadâ' sè èsabâ' è adâ'. Karna sakinah ka'dinto adalah tombak dari segala-galanya. Mon pon orèng tennang, para tan-tarètan, mon pon rumah tangga ka'dinto tennang, maka rasa cinta, kemudian rasa kasih sayang, ka'dinto bhâkal èkaollè, para tan-tarètan. Tapè mon ghun cinta malolo, mon ta' tennang, mon ghun kasih sayang malolo, mon ta' tennang, sobung. Saèngghâna Allah Ta'ala ka'dinto kan nyabâ' sakinah è adâ', karna sakinah ka'dinto, karna ketenangan ka'dinto adalah ujung tombak agar bisa memperoleh sè nyamana rasa cinta bân rasa kasih sayang. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin sapanèka pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Karna bhâdhân kaulâ ka'dinto, cèpon sè ghellâ', ta' bisa jhâng-lanjhâng ghâllu. Tako' pot-talopot kaulâ para tan-tarètan. Karna abâ' dhibi' ghi' ta' pangalaman nèka. Mon seandainya pangalaman, kan bâk lanjhâng, bâk onèng ka sellu'-bellu'en kassa' para tan-tarètan. Karna ghi' ta' onèng nèka. Ghi' lebbi alèm sè kamantan anyar, kamantan laju nèka? Anyar. Kamantan anyar. Èngghi lebbi alèm bi' nèka ghulâ. Mon masalah kekeluargaan lebbi alèm nèka. Napa polè pon pa'-bapa' mbah-embah nèka. Teori ampon sobung polè teori taghâr. Posang ka gaya-gaya, posang taghâr para. Ghâllu nèka ghi. Ghâllu. Karna mon panjhennengngan ta' osa èajhâri mon masalah praktek. Karna panjhennengngan ampon lebbi alim, bânnè ghun alim, al-alim, al-allamah pon para tan-tarètan. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhân kaulâ ka'dinto kadhu kalèpon sè entar ka ka'dinto. Pertama, dhân kaulâ ka'dinto èajhâk abâ almarhum Kiai Haji Abdul Basit, dan ghulâ pernah èajhâk è compo'na Yakin è ka'ènto, è dina SD, untuk nyopirin Abah ka acara pernikahan. Kemudian lastarè ka'ènto langsung ka compo'na Ustadz Durrahman dan ghulâ. Dan mangkèn ka'dinto, dan ghulâ yang kedua kalinya untuk hadir neng ka'dinto tempat. Ghi mèlana dan ghulâ ka'dinto selaku pottra dâri almarhum, manabi Abah ka'dinto pernah ngèssè'è ka'dinto bâdâ kesalahan, baik dâri ucapan maupun tingkahnya beliau sè korang saè dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, dan ghulâ selaku ahli waris nyo'on sapora sè cè' rajâna. Nyapora, ghi? Berarti kosong-kosong mangkèn nèka, para tan-tarètan. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin sapanèka pamator dâri bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ kakalèrowan tèngka otabâ pamator sè korang saè dâ' ka pangghilâna panjhennengngan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' ka Al-Mukarram Kiai Haji Munawwir ka'dinto, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè cè' rajâna. Terutama dalam hal bahasa, karna cangkolang dan ghulâ ka'dinto, molaè dâri kènè' sampè' èdhighâl sareng Abah, dan ghulâ ka'dinto biyasa komunikasi bahasa Indonesia sareng Abah. Sareng Ummi, sareng sadhâjâ keluarga, manabi dan ghulâ ka'dinto berkomunikasi, èngghi kalabân komunikasi bahasa Indonesia. Saèngghâna mangkèn, ketika èdhighâl sareng Abah, sè ka'dimma ommatta, sè ka'dimma masyarakat ka'dinto rata-rata bhâsa Madhurâ, ghi dan ghulâ buru ajhâr ka'dinto, para tan-tarètan. Mèlana manabi bâdâ bhâsa Madhurâ dan ghulâ ka'dinto sè ghi' korang saè, sè ghi' ghâ'-ghâlâghâ'ân, sè ghi' ka'-cekka'an, ghi nyo'on sapora'aghi. Mon panjhennengngan manabi abhâsa Madhurâ, kèto kan lancar karna biyasa. Tapè mon ghulâ, Pak, ketika bhâsa Madhurâ nga' mangkèn nèka, ghi' mèkkèr kaadâ'. Nah, apa ya bhâsa Madhurâ rèya, ya? Mèkkèr kaadâ' nèka, Pak. Bânnè ghun, napa èngghi tidak hanya pas langsung keluar, bhunten, tapè ghi' mèkkèr kaadâ'. Ghi nyamana buru ajhâr, Pak. Kan sèra sè onènga dan ghulâ èdhighâlâ sareng Abah. Mon seandainya bâdâ pemberitahuan dâ' ka kaulâ setahun sebelumnya, bâ, èpamantep bi' ghulâ, Pak, ajhâr Madhurâ, Pak. Kursus ghulâ, Pak. Karna ta' èpangghi, omor kènto ta' somajâ. Saèngghâna ketika èdhighâl sareng almarhum Abah, dan ghulâ ka'dinto ghi langsung dadakan ajhâr. Bahkan cangkolang dan ghulâ carèta sakonè', dan ghulâ ka'dinto pertama aghântèyaghi Abah ka'dinto. Kan dan ghulâ cangkolang. Ka'dinto dan ghulâ ngèrèng Abah umroh dâ' ka Mekkah Madinah, termasuk rombongan terakhir bâri' ka'dinto. Ketika dan ghulâ sareng Abah bâdâ è Madinah langkong 2 arè, ka'dinto ampon bâdâ informasi bahwa umroh ampon ètotop, para tan-tarètan. Sè ampon bâdâ è Sorbhâjâ è bandara, ka'dinto èpapalèman polè. Tapè alhamdulillah, ketika kaulâ ka'dinto ampon bâdâ è Madinah, alhamdulillah èparèngè lancar, ghi' bisa ngalaksana'aghi ibadah umroh. Saèngghâna dan ghulâ ka'dinto ketika palèman, Abah ta' dâpa' kanan ka compo', kateppa'an è paiton, abhâjângnga sobbhu. Kemudian ketika keluar dari jeddhing, Abah ka'dinto langsung robbhu ka dan ghulâ. Ketika robbhu bi' dan ghulâ langsung èrangkep, èngghi ghi' bâdâ, artèna beliau ghi' kritis. Karena ta' onèng, Abah ka'dinto ta' onèng, Abah sèdhâ ta' onèng. Karena dari Arab, dari Jeddah ka Jakarta, dari Jakarta ka Sorbhâjâ, dari Sorbhâjâ ka Paiton ka'dinto, ghi' saè almarhum Abah ka'dinto sehat. Mangka Abah ka'dinto kan ta' partajâ èstona, kèng pon karena takdir, èsobung èjhâlânnaghi bi' dan ghulâ. Saèngghâna ketika pon lastarè to-pètona Abah, dan ghulâ ka'dinto langsung nerrossaghi kewajibanna Abah untuk ngessè'è Isra Mi'raj. Pertama kali dan ghulâ menghadapi masyarakat, pertama kali dan ghulâ ka'dinto ngessè'èn pengajian, langsung ke pengajian umum, para tan-tarètan. Langsung naè' pentas ghulâ nèka. È daerah Kelabang Agung è kassa', Kelabang Agung è laon kotta napa ghi? Kelabang Agung kamma nèka ghi? Kelabang Agung Bendabasa. Dân ghulâ. Èngghi dân ghulâ ngajhâk ustad, orang kepercayaannya Abah, ngajhâk supir, ngajhâk santrè. Kalabâng Agung itu termasuk padâ bi' kanto cellep, para tan-tarètan. Sè nyamana santrè, sè nyamana supir, sè nyamana ustad ka'dinto ampon akemmèyan. Capo' celleppa è kassa', taghâr cercer, para tan-tarètan. Tapè ghulâ ketika naik ke pentas, ampon apellowan taghâr. Ali-ghili sè nyamana pello, para tan-tarètan. Jhâ' ghi' pertama ngadhep dâ' ka masyarakat, pas langsung pengajian umum. Ontongnga ghulâ ta' akemmè attas, para tan-tarètan. Karna pon kewajiban, èngghi jhâlânè bi' dân ghulâ. Tekkan pon bâghâ' ghâlâghâ'ân. Ghâlâghâ'ân sara mon dhimèn ghulâ. Karna ta' ajhâr kanan, pas langsung aghântè'è Abah ka acara pengajian umum. Karna pon kewajiban, ghi bi' dân ghulâ terrossaghi, para tan-tarètan. Hadirin para undangan sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin sapanèka pamator dhâri bâdhân kaulâ. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.